Iya. Ayo, semangat, Paser. Ya, Paser. Dong kata Erick Thohir lai, kalo tim sih. Mau jang turun. Aduh. Malaysia jua seng lolos lai. Malaysia. Berarti Asia yang masuk. Jepang. Jalan. Ya. Ade. Aon, Aon, Aon. Siap, lebih siap lagi, Aon. Ayo, ayo. Ya. Kiri. Balik, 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 kamu dia. Ya, biar, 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 biar. Awas silang, ya, awas silang. Penghentian bermain dalam Iswan nomor punggung 19, kedua, Iki nomor punggung 7. Siap, siap. Maju. Tarik. Seng ada lai bola itu tuh. Seng ada lai itu. Gaga itu. Habis. Habis, mulai, gue. Pergantian pemain Panser 01, masuk Eko nomor punggung 17, keluar Saido nomor punggung 8. Halo. Siap, siap, siap. Ayo, Eko. Siap, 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 Aun, siap. Di belakang apa? Ayo, ayo, ayo. Bagaimana? Oh, cuma di Hagel. Iya. Dia mancing apa seng salah. Ya. Itu batul. Papa, ini mau masak apa? Masak kuli-kuli. Hari ini Naomi tiket. Besok baru ini tidur. Apa kan tidak punya jam baru? Berarti papi jual jam ini sudah punya jam bali oto. Kan papi. Ayo, jual. Coba kamu dua. Woi, kamu dua, woi. Tiga, tiga, tiga. Wih, panas. Kasih ke ojek, ojek. Panas, woi. Mata kawan, kawan, Esen. Mata Juli mangkali. Ayo. Terus saja, terus. Ade kuat, ade kuat, ade kuat. Ya, ya, kamu bisa. Ya, begitu, Ade. Bagus, bagus, bagus. Ya. Tenang, tenang. Siap, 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 berani, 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 ayo. Bale lia, bale lia, bale lia, bale lia. Kuat, tahan. Adut. Adut. Siapa? Pemain. Iya, nanti akhirnya kembali. Siap. Sana. Kuala Rimba. Abang punya babang. Siap, siap, siap. Barani, barani. Oke, bagus, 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 bagus. Buka. Seca lawan, seca lawan, seca lawan, seca lawan. Biar, biar. Masih kuat, woi. Kelapa gepe macam pisang gepe macam bagitu, masih bisa diam. Bisa, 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 bisa. Awas, awas, awas. Ada semua mau nih. Ada panggil ya, deh. Tenang, tenang dulu. Oh, tenang. Oh, tadi. Satu lagi kan? Enak itu sih. Silakan, follow. Ya, siap, terima. Yang marah wasit. Dengan skor 5-0.